Toome siis enda võistluskessi kolmanda. Aga naiste liigina, Grete Steinburg, tere tulemast tagasi! Grete Steinburg, palju õnne, kiirem naine täna Alutaguse maratonil. Räägi natuke, kuidas oli, et tegelikult Janelle kuskil poole maa peal jätsid maha, et oligi nii, et panid eest ära ja oligi sõit tehtud? Jah, ta oli must eespool, esimene pool, kogu aeg ma nägin teda ees liikumas, ma arvan, selline 20-sekundiline vahe oli, aga ta oli nagu ees pundiga, ma olin seal üksinda kuidagi jäänud. Ta läks rehv, et siis ma sain ta kätte, läksin mööda ja siis ma tegin juba oma sõitu. Kuidas siis Alutaguse rada oli, et ütlesid, et raske tegelikult, et vastab tõele, kõige raskemad karjääriosad jäeti välja, aga leiti midagi asemele ka siis järelikult? Jah, võib-olla tegelikult see rada on mulle alati sobinud pigem, et on selline pehmem ja liivane ja veidi rohkem nikerdamist võib-olla seal karjääris, aga täna lihtsalt see enesetunne ei olnud hea, et kuidagi uimane olek või selline veidi magasin seal rajal, et eelmine nädal sai suhteliselt vähe sõidetud, et mul üks jalavigastus ja võtsin väikse puhkuse ja see andis nagu tunda, et ei olnud palju liigutanud võib-olla eelmine nädal või see nädal nüüd. Aga muidu jah, Alutagus on ju äge ja tegelikult ma lootsin, et vihma ei tule, et ta on aeglasem, aga see vihm ikkagi tõmbas selle viiva päris palju kinni enamus kohtades ja siis ta oli ikkagi kiirem, et selline veidi üle 2 tunni ainult, et väga kiire sõit. Et tegelikult sul on ju värskelt selja taga kõrbemaraton ja kõrbekuumus, et räägi, kuidas see tänane 27-28 soojakraadi ja need barjääri kõrbelõigud sulle tundusid? Ei, mulle on alati kuum ilm meeldinud ja sobinud pigem, ma eelistan las olla pigem kuum kui külm, et väga mõnus ilm minu meelest sõitmiseks. Jah, eks võib-olla eestlane on harjunud sellise jahedama ilmaga, aga minule sobib väga hästi. Igal juhul rõõm on näha siit taas poodiumi kõrgem lastpel ja palju-palju õnne. Aitäh! Suur tänu!